жаудандаған жанарың күнде күлсін. Тілекшің немін десем, кім дейтінсің? Ақ жауының астында талай күттім, сен бірақ біреуінде білмедінсің. Сен десе, жылынатын суық денем, ендіше қарамаймын күдікпенен. Үсті басым суылығып сонда қойым, сен шығып қалатында үміттенем. Мені сүйген бір адам бар жалғанда, еске түсер сырлы әндерге салғанда, алыстағы сол досымдан сайымын, жақындағы жат бауырдан көңіл қалғанда. Мені сүйген бір адам бар өмірде, көгершіндей ұя салған көңілге, қиялымды қанша барып қайттым мен қияндағы қимас жүрген өмірге. Мені сүйген бір адам бар жырақта, жүрген шығар әркімдерден сұрапта, тауқыметін таусылмаса маған бұр, әй тәңірім, сол адамды жылат.